Ime ya Gesima, ebunge ya Kitutu Masaba, ekaunti ya Nyamira, magega y'omwana omoke bw'emiaka etano konyara koba kagosarigwa na gosiria obogima bwaye egento kierire abanyakenyoro koimoka nobororo obotindi na komochera omokagerwa goika gosiria obogima bwaye. Omorikito Stephen Nyariki Embunde agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Amagombo na obororo obonene nigo bwaimoka ase ekenyoro kia Nyakongo ase ewodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba ime ya Nyamira. Mega y'omobere bw'emiaka etano bw'omoiseke Choi Nyancha Mokara gotoka gakwerete ase enyomba y'omoamate Ase koreng'ana na birori bakwerera ng'a nigo omwana oyio atacheretwe ense, magega y'okobora korwa rituko ria Jumapili ase atoka rero gakwerete nyomba abwo. Gaki omwana one anyore haki yaye gaki, nonya omonto oyio okwa. Omwana nse ina abware, ngacha ngachaka gokura ngarigia esirimbi, ngatebia omosubati onde mbugerie esirimbi gaki ndigie omwana one, ngachaka gokura epaara goeta. Gaki abanto nkonye endige y'omwana one, abanto nkonye endige y'omwana one obuya aba noo barenge bagacha. Bagasoa chibando rogoro, bakanyora monto taiyo. Nkabatebia chibando rogoro namogenda, omonto nare nare gokura akandora agatama. Gaki morabwati chibando rogoro karabwati gochia eruti eye ya maate. Abanto bagachaka gochia maate, chaye ime chaye ime kwenda kwenda. Bagatirimboka rioka inche nonka ase korigia omwana mberegete ngonya gotirimboka rende ngonya kokura ande rende abanto banya gocha. Bono inche timanyeti ng'a osoete nyomba eywo yamenyire, timanyeti ng'a osoete nyomba, timanyeti ng'a oigorete, inche mpare iga iga narenge ngonya gotirimboka ande, timanyeti ng'a oigorete nkaigwa omwana one nyomba are, omwana one gaitire, bono nabekire eroom ya rogoro, inche ting'igeti nonye na ang'e na omwana one ndore omwana nkarora eh omwana one aitire. Tiga ng'a nduga iga rende, ngatama rende nkaenda mpaka polisi nkabatebia yaya, kiabeire omwana one gaitire. Kobwatekana nekeririanda ekenene ki'abamenyi b'ororo, nigo baire egetambo keria egetindi, na komoita goika gokwa omokagerwa Sakari momanyi bw'emiaka emerongo ene na etato, oyio omwana oyio oitetwe atokete nyomba mwaye goika gokwa. Bono mambia bwakia. Oyio tokomosobetia aria gosomera, ote na omwana oyio one, Zakaria amomanyi, bono ekero atoka nario erio bamoita. Tari muya, na omokabara are, eh, tari muya, na omokabara are. Koreng'ana na Joyce Bosibori, oyio ore ng'ina Omokagerwa oyio oitwa nabanto goika koera, nigo akwera ng'a embwa ya Sakari momanyi teraba ngiya, na nigo konye asibire ase echela ase abwatogetwe bwango iga, ase ebikore bi'ogotachera abana nse. Nabwatetwe, nabwate omosubati, omosubati oyio bakagosana akagenda, ekero agenda omwana ati abana atigete oo, oyomo akarwara ngochi komoboria omwana oyo nki amo naye aye na erigumba. Ekero airetwe nyagetari, bagateba ng'a yaya, omwana oyo akororekana na omuya abetire. Omwana oria aka- akabera nyagetari, agacha akabwatwa, agakora eseri omwaka, agacha akagambigwa, agasibwa emiaka etato, agakora egesibo agacha. Eng'ana na ng'ina Esther Okara nigo akwerera obororo konyora beteire korigia omwana oyio korwa asirete rituko ria Jumapili. Omwana one iga aborete korwa iga rituko ria Jumapili, Jumapili marogoba, saa moja rende saa kumi na mbili chia saa moja, nario omwana one aborete korwa aa. Nachete koa esuguma, bono norenge iga iga mwa ng'ina koro iga noarenge, inche ngatira rioka nkaruga, mwana ki are mwa ng'ina koro ki bakorara ara rimo iga iga rende, ninya korigia omwana yaya. Nigo obotuki bw'abanyanyimbo na obonyabi obotindi konyora bwakorirwe ase ensemo chietanaine mbarabare, erio korigia omwana oyio ase korende atoka rero. Nkagenda nkaripoti igoro, nkaripoti Monday, ekero naripoti Monday abasigari bagacha marogoba abasigari batato, bagacha bagakora investigation yabo bagakora bakagenda. Rituko erio bokaira ngatebia abanto gaki nkonye ase torigie omwana, gaki naende bwairire rero, banto mbaiyo. Ase ensemo y'abamenyi nigo bagikeire egekora eke iga bokong'u, ase batebire ng'a nere buya abakegirwa amo nabaiga bairerwe egetambo kere egetindi. Stephen Nyariki Embunde, Ensoko TV, Nyakongo, Gesima, Kitutu Masawe, Ekaunti ya Nyamira.